Mbia monase kwenda kubategeta seni kia Ndizi TV aigano obwansu bwo Gusii na bono gwetira muliro bw'ekigosori no tukurira bibiri byose byakorekanira se weekend ngima ni maite yanyare kobe weekend tambe sana ese balibe timu ya Chelsea use the Blues ni maite mbirero bado mole ese ngencho timu ya Chelsea ya nyara gusire kombe sobo nyangongo bege kombe keligi ya Carabao maega ya omogosori obo makende buna Kepa Arrizabalaga wako mupira uliale pimba kabata wikira lero turanyara kumanyika neso ule kolende ayuna mangana akarabao cup yanyara korekana ntotora chigosori chia FA Cup yanyara korekana gatie wiki ye Kenya iga obukungusana ngo yandrete gatie kiateka committee FIFA iga binte bingembiga ndrete ase ensemo ye chigosori ese ensengi makio bare kolende no maitekere tole semoro yegwe chigosori tinde cha naba inche bweka gutwara tore omogeni okonyana na captain 001 kwena kibuna nkurire tole chigosori esobo ime yorero igalitani tiatoranya kumanya mugeni turatolera se studio abatebye elietari aye na ntimukeria agutiotereri ese chigosori anja maria ngoro kwa Josephat Kibagendi njene ngo support ye team ya Manchester United na tonyago itu no ngonya kobero kabisa alafu Kenya gana onde gori mayari shabikiria mayari bikong na Shabana ninye bwate TSN SL ni mbwate Shabana FC sana. Okay, mwanjo wewe nero mugeni tobate rero ase studio turabe tukoriye nere amangana mangali akorekanire ase ebiti au konde tuchakana SNSML ya Nyamira County League abwa ase league gendrete ko betainse wikira boniga chigosori isano na machanyagre ko gosorigu ase ebiti au ime ya Nyamira County League inyora buna entunde ya Nyamira County League nige bwate chitimu emeronge 5 nemo 60 teams chire imechi pool au ime ya Nyamira County gestigendrete kwerwanira obonyango bwabona kwene kibuna kunyara chire gwetuma andake County League nero league ya kabere igotero na FKF asensengima andake libagelie chigosori cyo korime ya County League ibaga kirikoa abagosori bali se chitimu echo mbia sana geraba chesa County League ikegera bono ngo bakonyere barokana chitalent chia nyorekana korende na li chitimu echirende cha Kenya njinya kugora abantu korusiko bono mbuya mecheso ekereo cheso se county gatima agaiga chitalent ngonyorekana chira abantu bare mate gochesa buya banyora korusiko orende bairu chitimu echirende chigochesa chi competition echire igorake Nyarabona chigosori nchenyara gochesu chinyinge sana ime ya County League ase wiki ya nyara gweta ese biti yakonye ikore timu ya Girango chigori sano ase chigori bere ense moya morako nero ya gosori nyaguku Tinderet yakanye ikore timu ya Kebuse chigori bere asirige na Liesagero Matutu FC yakanye ikore timu ikorune timu ya Central Rangers egoria ya mase chigori bere Sakwa FC ekanyara go ikoru ne timu ya Suguta egoria masirige ni Liesagero gatie timu chinyinge au korende ngane anyere kwana rumono na mangana yebiti na mangana yechitimu utanyara gutwara abagosori bali bararende kirenga kisinge chitimu chinyinge echigutumeka abagosori bali ase chi secondary ndake inki kera anyare gokoru kwene kibuna chitimu cheito yagachia inse ko bachire organized buya chibwate management yengiya na abagosori bali kirenga ki mubwate ese squad depth ono bono ni management ye chitimu bo wende koligeri buna ono for example konyora babwate chi players abana bali bagende to gosoma babende koligeri buna mbabwate abachesachi abange kegera bono liyo konyora abanafunzi bali bagosoma libataiyo abachesachi abande batoka userende mecheso yabanye banga bakwane na abantu batendrete mecheso eyo bakwana bagamba barabuna engakigete nere bwente mecheso ebwente gocheskera abana batabwati amasomo. Okay, birengeri byaye Josephat mwento bataiga assist de Ndizi TV wanta otebe birengeri byaye igoro ye chiligi chiri chensenyora buna naboko bwate omoroberi oyo wetera Ndizi TV news sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV news sensemo ya YouTube osotori kere SMS wetere na mbeyure igorabu ase screen enyora buna nabona nchokondikira Ndemo Steven ensemo ya Facebook okonyara kuligi Steven Ndemo JR kwanyara kulika message go chabuda bongonyara gosomana kwena kibuna ebirengeri byao ase chigosori mbiri bikutwandeta gusanga igoro ya ebiti au ne chigosori chigendrete etukoria mambi ndotwale chigosori chinyinge sana chiroberi ko gosori gu ime ya Nyamira County League ndo chigotwale gosori gatie timu ya Nyaguku FC era chikonyega ni timu ya Nyambari FC etu sana ne litukoria mambi egosori gatia the 11 Stars bara chikogosori ne timu ya Matatu FC ensemo ya Nyamira saa 6
liyabe nebege kogosori ne timu ya Rigoma Express chinsa isano na ibere osano na isato sanane ritukoli yankyo egosori negatie timu ya Nyamusi FC erabe kogosori ne timu ya bomuagomo ensemeri ya Nyamusi saa 7 na egosori nde ya mwali erabe kati ya Nyabione erabe kogosori ne timu ya Ikonge Township igo onye chitimu chine chensemeri onyarete komenya osensemeri ole naboko ligichinga kiritukoli yankyo mono una chiribago bigie bitige binyene esa mashabiki yago isaransa mbiro siribia oni binde binde ngo chibiere bya changera alafu ono nende ne mechese bangire bono mate buna isko gari kinse chirchese ke mechese bangire bia bono ikingeri ko monto morali achikora mupiro gera bono bari ginombi ke ona bitabe binge nabo konyora omuntu agotware morali ochigwisaransa rendo chikora rende etimu yae rende batangaza chimepire no barigenjera bagotangaza bateiya abantu buna emepire engocha gocheswa erenga kigete iga neye nari bono eratware supporters abange ego na kingane gotebwega numna negwereta bwatani be chigosori ebe ne timu ole ensemeri ya management Gusii ore mubwatani be kombikirigia Football Kenya Federation aso rusagi rwa Gusii County Nyamira County kwene kibuna omorembe noro rugusuku bwaterana okuya gatie chi team chigosori chirichiro obeiri na abagosori irendekero muntu manyana kiye wiki yegocha enere fixed yego chikoba chinse chienga kiye ebitimbu yabire kwene kibuna abantu kutwara baro omunguso wa league enere league yakoreta amo abantu koruose chitimu korwanse ya Nyamira County Gusii ningo ole omunyangongo onyanza regional league ne liyo ikira boniga yakirenkaite egosori ya gatano na rimo ibere Ichuni FC ikabugonga chigoli ibere Nyamira Super Eagles erigana liesagero Getemba Youth chigoli ibere kineni egolia yemo Nyansiongo ligana liesagero machoge burabu chigoli ibere The Pirates egolia yemo na Gusii Industrial egolia yemo no mwelio ye Riamoni FC chigoli ibere ase egolia yemo andake kere chiligi tena rego suka chekirase obwa mereli boli igoro bono kwa rure county league wachire ime regional league obwa mereli wa beiro bonge moko yandale moko koraki inge chitimu chiranyale gokora kwene kibuna goza chiro wa mereli obya bono abagosori wataita bange wende chigosori chinyinge kwene kibuna ndore to bwa mereli obu bono gabo ne still bado management na konre kera bono ukwebanga koli kera bono mwarulensa mogo chikoro rende so that monyare go compete na chitimu chirichire igoro gali mpaka nende mwebange buya morosi structure ngia ye timu chi kurende chi equipment chitoke buya na rende monyare go cheso mepire miya kera bono nabora nyal chitimu chiro mogo chikonyoro ose chinde chiarurense ono mune timu na mwente murigere linki tutabwati ngitobwende comment ese timu onyene chi players na mo bono rende na mogo chiko konyora rende competition yabere strong na mo compete ni kera muri gora ali mpaka ni mo mwetiri goro ese plan yenyu asa gasori yale ko sori gure roi me regional league nige timu ya Kenya FC ose timu ya bo machoge goro ensemeri ya Kenya yanyalire kunye ikore timu ya Muruga FC egole masrige na lese rune gosori yanyalire koera tekonyora amatokyo yebiti ao tane gogotebi kone litkolia ankyo ibenano ao mbiro beiri ime ya regional league litkolia chumapiri gati yabo ndobwate etimu ya Riamoni erachiko gosori ne timu ya Ichuni gekoraga sasa bali litkolia mambi etimu ya Marani FC erachiko gosori ne timu ya Nyamira Super Eagles korwase county ya Nyamira ejubado saa 7 Nyansiongo echiko nyege ne timu ya Gusii Industrial etimu korwase bogatagati bwabo songa iga na omwelio ye timu ya Nyamira United nebe kosori ne timu ya Getembe Street Boys ekosori korwale sense media Getembe bosonga alikorende era chiko enda sense mo ya Nyamira litukoli yankyo abwase bono buna Ndizi TV tukane chitimu chionsi obogosori obuya abwatani banyale gwetoma kwene kibuna kenda kubakere buya inyora kutonye koromo bwatani otimu ende yonsi ese echitonyale gokwanera usitimu toranya gokwanera abagoto likere SMS na buna Ndizi TV na NSM ye chigosori ndonyale gutarire timu eyu tosange nero mutege mugano ino na emerobeli mubwate go chimuntu kondo mwanje muri wekera abo titana naso mutimo komo keigo tukoirana twende kwemanyia mange igore chigosori chaito.
Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakubonekerwa ndekerene nagokurengera chibicha chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonkor bwogusi niji county chito etanaine buna county ya Gusii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo tonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TV. Scania TV yao na boigo onture ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Ogo kwa kwaraliwe kwa mosubati Janes Nyamoita Orenge kurwe kenyorukia bosoti kenyenya county ya Gusii nigaro umwana bw'omugaka Yobesh Luka Orenge n'omungina Yunuke Nyabonyi Luka. Abana bamwabo ngamona Samuel Orenge, Eric Nyakundi, Victor Orenge, Steve Orenge na Ann Mura. Nigare ngina Jaden na Resho. Abangina moke ngamona Jemima Mokeira, Jerusha Nyambuche, Rose Nyabuke, Jack Oeri, Gladys, Frida, Teresia, Jane na Mugiti. Abaisemoke ngamo na Okelo, Lamek, Robin, Kefa, Gideon, Nyabuto, Henry, Peter na Thomas. Mbamwabo Keboye, Bugesi, Mogotu, Janes, Julius, Walter, Nyabuto, Rose, amona Timothy. Chikamati chaye ngamona Dalphin Kerubo, Elfin Kerevi na Judy Nyakundi. Omochango ni gora belituko lya Jumatano chitariki kianda chomutinyo katato mwakoyo bwichiru bibere ne 2022 asenka yabo soti kenyenya imeye county ya Gusii. No moberoye ni gora rusiwe asenkendu yenye gitari ya Lenmek chitariki 10 lituko lya Ramisi ase orasa berwe na kwenigwa litukeli ukegima okwo nugo kwatwaralirie gwa Janes Nyamoita Orenge ase bali bonsi banyorero nugwakwa kubwatekana nugo kwa Janes Nyamoita nigo twarure engora yaito. Ine nubwa tumuchando bwa maiso Gusii numanye tundu bwa tumuchando bunoyo enye gitari ya Gusii Eye Hospital nige kurubo garali bwensi bukuruwa ya maiso buna eye consultation kubweni ya glaucoma diabetic eye complication kubara maiso kubwatekana na barobu gutwara kimashini chikerero echukobara enyomba yogo koreru kubara wuse theater yekerero boigo abanyegitari bubwate nigo bubwatu bumanyi boigo mono ngokora bale laser treatment na corneal transplant boigo mbabwate duka yoko nibirori bya maiso neria ya mariogo babwate asabruiri bakobera na kurwaligwa na boigo bali bakurwaligwa na kugenda chinka cyabo nkwegelia barabanyegitari igoro ya ophthalmology nkwanchira bale medical insurances buna NHIF, APA, UAP, AAR, Madison nechinde chinyinge batalire asinye gitari iyo irime y'umucukisi magiga y'izukuru y'oburoso ya Gusii Primary angena Gusii Stadium nabuku bakiresime asinamba enoti isano n'isatu ibere enoti isatu eye mukianda kianda inye gose enoti isano na ibere isano na ibere isano n'isatu enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere gose enoti isano na ibere enoti ibere isano n'isatu enoti eye mamarakabere kianda isato. Gusii Eye Hospital, macho bora, maisha bora. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikoburukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing guse kubeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chita
mbabwate chipot bune chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire ase duka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete sinie kenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubuncholia bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inye isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Gusii na Steven Ndemo numurubiryo wukumanya iguru yari gokorekana asibiru bwogije Gusii ao kurworogo ngurwo Gusii Kenya ninsenkima nabeka gukumanya na gukurentera ababwatani ao kurwase League buna National Super League KPL EPL Bundesliga n'ikindi kinyinge kirari tukuri Jumamosi gochakira chinsa kyanda igweka chinso 12 cya Maragoba Gusii imeya Ndizi TV. Jumapili mambia chinsa 12 goika chinsa 3 cya mambia nigo bono ya muganigwe asumurubiryo bwoko motogyo monene umurubiryo bwege singa ne presenter vini ekero kwa bokire ni maite na andake obutuko bwa umbwarenge andake kwa bwate birengere binde andake ayakorekana kerige kaba ekekaba kurende ayonsi gotoko yakora asumurubiryo bwege singa aiga no toko gochakiryo bwanso basenchera ere engiya kegima amatera yoko motogyo monene amarandia amatera matindi top 7 nabuyo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete negatiyari urabi gukonyora toma ya kwatebyo mwana tigako imoki yeso nerot omone no ngimokirie korunse gochi igoro kurwekerenge kemo gochi asekendo anya no musamaria yasango gotomera ro musamaria ekroto gusasima amonaye ritukerigeria Jumapili nabuyo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete ikinuliwa wezi pingango tware tariki eriyo nyari gunchuria Jumapili yao asumurubiryo bwege singa na presenter vini omonene nerot yeso Mutaka wikota nenge bakali wikotene aye mutaka wikota nenge bakali wikotene Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mbe ya mono omanchemune takwa kurita senikia Ndizi TV aigano obwanzu bo magusino mu bibiri asembe no mu bibiri wechi Gusii buna botambe akora tunanche Captain 001 na tubato mageni Josephat Kibagendi ko bwati chi Gusii omaeto obwato manyi wechi Gusii tubane kurire chi Gusii au muna chigendete ko Gusii gu kurendo manchemo reri ligi ya National Super League yanyara ko bage kogendera ase wiki yanyara gweta ase chitimu au chare kurwanira obo bwiritu kuria Jumatano katiche chi Gusii chunige timu ya Gusii FC yanyara ko Gusii ne timu ya Dandora Love abwese timu ya Dandora Love yanyara konya ikora timu ya Gusii FC chigo livere ase gore munyora bune timu ya Gusii FC
Yagosori chigosori chirange isano Ndemo eteranyora bubuya se yachire makali chigosori chinyinge korenda na ndekanyara gusiri bono yagosori ya Dandora Love etimu ya Shabana FC magego twari yogosiri chigosori kwenda chidro nero yanyore tobo moyo bwaye neye mega yokonyara kunyikura etimu ya Vihiga United chigori ibere ase lige na Liesagero etimu ya Zuke Richo nero yanyarite kunyikura yaende echite makali ne etimu ya Coast Stima egore ya mase egore ya mwa wese etimu ya MCF na Kibra Black Stars nero echite makali yegore yemo ase egore yemo kana makali ose chidro cyarenge chinyinge sana ase wiki yo yabese Muoroni Youth nero yachite makali yegore ya mase egore yemo ne etimu ya Mwatate United Mara Sugar nero ikanyara gwikorne timu ya Asad ase osori yarenge ntindi sana abo ase Asad yabwete chigori sato ase chigori ibere na egosori ndeka ba Modern Coast Rangers chigori ibere Migori Youth egori yemo Kisumu All Stars ase nsemo area Kisumu ikanyara ko ikole timu ya Silibwet korwa ase nsemo ya Sigisi chigori sato ase gori yemo Muranga Seal chigorinye Fortune Sacco chigorinye nyorabuna Fortune Sacco nere timu itangaine ya National Super League ikone gosori yarenge ntindi sana makali ya 4-4 ejune gosori yarenge ni kufa kupona na muri timu ya Naivas na kanyara kwenda uikore timu ya APS Bomet timu ya Kabere ime NSL egori yemo asrige na Liesagero na tode chigosori chichonsi pi egori yale ngono toro chimakali ya 0-0 makali chigori nchale ngoro chinyinge sana chitimu gwetuma nakana kiro cha NSL ikiraboniga yanyalire gusuka ese chitimu chiri kwa bere okubwati NSL ndoche ngonya gotema bare utatigarende mono chidro ichibanarete koru una ngwanire timu na Shabana muni ligi ya NSL yaninge yansite konyora yeka kamwire sana konyora yasukire guchigoro sana bono okoraro gekirasi minana roche bono timu yansire kuirana guchimega bono chitimu chinabona chibende chieka kamwe na ligi era abengansu na lira abengansu ko watch na nendera era gera banta abalende ba ma locals tunyale ko watch game bini chitali na tokorra yani ya uwansu obole na bototete korra game chiba bebange biya bachese mepire mia kate chigosori chiroberit koria mambine timu ya Zuke Richo irachikoya ni timu ya Gusii FC timu ya Muoroni Youth na chikosori ni timu ya Vihiga United timu ya nyanya tukukurune timu ya Shabana FC timu ya MCF netwaleke onege tindi sana ne timu ya Kisumu All Stars timu ya Mara Sugar nenyale konyege ne timu ya Muranga Seal timu ya Shabana nenyale konyege ne timu ya Asad asegetegerikia Awendo Green Stadium ikoraga chinsa kiandali tukuria mambino mole timu ya Dandora Love yekorete timu ya Gusii FC nenyale kogosori ne timu ya Kibra Black Stars nyarabona chigosori chonsi echego chaka chinsa kianda ndake timu ya Gusii FC twarode yanyale kwanda makali chigosori isaro chirobekaine mole kanyara gusire gosori yaye egosori gochikogosori ne timu era chikosori ne timu ya Zuke Richo away andake Gusii FC ne twareri bagero korwani konyoro buya se gosori yeyo Gusii FC ngoteme kutigarende bono nere yararire mono kegera bono ukoruchi draw kuno konya kobukera engaki bono wende muni management ya Gusii FC wende barigeri shidanga yere mapema before chigemu chirende chibe chinyinge zaidi bono barigeri nkikerekebe so that rende go chibosiga aya matoke arenda ara gosengo change kware ko chirembe chi players batali go chesa bya chi tactic rende bateme kolge linki babante go change before rende mbanya kurana go chinserende ebere bengere bya Josephat Kibagendi omubwati gwe chigosori korwase orongoro rwa Gusii eritukoria ankyo ligichinga kichiao ese cyose lichonsi pi egosori rabe angena yesore guseti mweli wanchete ligiri baga no majese cyose lichonsi pi chikale Gusii FC ekare agwe chinsemo cyake Richo Shabana nevensemo ya Wendo kwali gina yeli bagari ya bene kwagenda chikosori echi kwatoro bwali buli boko renko yeye na kunyara gotiotererie timu eli wanchete elinde kwana no moyo na gusira chitimu chiri konyara kubwata gusi chitimu chiri wanchete korega Ndizi TV tokwana chitimu chionsi amaya obogosori obuya chigosori chia rero ne chigosori chiankyo tutena mangana yenko yo mwancho murigeri ntotwalete amameranio aria a Magical Kenya Open na inyora kuna Magical Kenya Open na rama meranio manene mono yegosori ya golf imense ya Kenya na inyora kuna esa mameranio ya Magical Kenya Open nigwe company ya Absa Bank ya nyara gusira amameranio yo sokuru chibesa chimilioni
50 na isano nemo 56 million yanyara go sponsor amamerano ya Magical Kenya Open na nyora buna abwatiranete na European Tour ase egosoria ya golf inyora buna amamerania ya golf na amamerano aliese abanyankongo au begosoria kuruchinsemo au bakonyara gwesoki na kwamerana n'abantu bonsi koru chinse au kurigyo bonyankongo bwegosori ya golf team Kenya mbanyara korwana ama achakarit kuri aramisi akagosori guchuma na nagendrete Magical Kenya Open ine tournament chitimu chinyingi abagosori yabange bakorigi ubunyankongo bwegosori ya golf anakitona ndasensemo ya kabere ya studio torebuna mangana arenga sebiti ebyo igwanda ke abante ibuna kurasemo ya kabere ya studio bagendete kuri chibi chechyo osegonyara konyora chibi chachia amamerania yo Magical Kenya Open andaka yegosori ya golf nimetene gosori etanali rimono kurinde kere Kenya eko guri bagabuneri esemeri ya mudaiga konyara kureta chigosori echi ange ibaga kirie biasara goserio go support ebyegwe ya Kenya tukonyara gwetera chigosori echi neri kabali ya sana kero Kenya gosoese muchezo bunoyu naende bono chibese chibaire chibogwate abaire na absa bono bobente ne management eri ebwendete chitumiere buya so that nene me gosori era chesu esencherengia naende bono mbuya rende kera bono ebiasara naende nkongu imukiere Kenya igoro bono na abachesa chibarinde bagochesa golf is Kenya agana baro bulinde ngogendera bali kumanyekana Kudegente ke gontepe kubati kurense meria mudaiga golf club kerama mereno spianya le korenyora buna ama merenia yaba gosori bali bonsi ebagocha banyara gutwara chinga kichingia esebitie bigo te kurense mo ya kabere studio tatora buna mangana alenga sense mo ya mudaiga sports club golf club Ego muri chibichejo na amangana alengerine nsemo ya mudaiga golf club asama merania Magical Kenya Open nimetesa bantu bali begosori ya golf na kubwatia mamerena ywa sobwange sana igoti kara edu tunyola abamanya begosori ya golf osaba bwatani ba golf batebi inki Kenya kunyora wetera amamerena ya nyora buno mwancho muri bera sambe no muri beri wechi gosori buna botambe ko tunanche Ndemo Steven nandake onye gwanchite gosori gete waye no mogosori nole no bwate team yao ose team elio wakira na bote eli etali yao nkorunse mo kyokoru na itubuna Ndizi TV na boto kwali baga onya liko kwana igore team eyu enchira kimwanya direko kina meroberi kimobegete usaye buno mogosori wakagosori ne bambone igane bankale oto mugano welinde abagosori bande skaiga amanya bune gosona mwonya na kogosori na bogosuka mutu ende oike asali oganeti goike samarora liobwate asagosori liobwate tadura ndasomo timoko kigo tukoira na bono twakuria mangana ko kanene nsemo ya Europe na kichitimu chia gosori na kia mangana alenge asebitie yo toskale kwera natole Ndizi TV obwansu bw'omu Gusii.
Ndizi TV obwensu bw'omugusi nigo bono yakubonekerwa ndekerene nego kurengera chibiche chinkia nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asorogo nkorwa Gusii niji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Gusii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asede koda ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turinike